Лъэпкъым дежкӏэ къызэрымыкӏуэу мыхьэнэшхуэ зиӏэ и ӏэщӏагъэм зригъэужь зэпытщ Иуаз Зубер. И ӏэдакъэ къыщӏэкӏ шыкӏэпшынэхэм я бжыгъэм къыхохъуэ, емызэшыжу ирегъэкӏуэкӏ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэри. Макъамэ ӏэмэпсымэ пщӏыныр тыншкъым, абы пасэрей теплъэ, лӏэщӏыгъуэ куэд ипэкӏэ къикӏа макъыр ебгъэгъуэтыныр нэхъ гугъужщ. Гумызагъэу елэжькӏэрэ Зубер и хэщӏапӏэм дунейм къыщытехьэ шыкӏэпшынэхэр къопсалъэ хуэдэщ, Адыгэм къыдекӏуэкӏа макъамэхэм куэдым урагъэгупсыс. Зубер щӏалэми, жыжьэ маплъэ, ӏэщӏагъэр къыдэхыжыным и мызакъуэу абы зегъэужьыным, ныбжьыщӏэхэм къахуэгъэнэным мыхьэнэшхуэ ирет. Нэхъыщӏэхэм ядолажьэ, шыкӏэпшынэ еуэкӏэм хуегъасэ. Нэхъ гугъур ипэра, ипэм щхьа жыпӏэу щытмэ, ӏэр тӏэкӏу есэн хуей. Хуэмылэжьахэр, ӏэ ижьыр, ӏэ сэмэгур тӏэкӏу хуэмурэ кӏэлъыплъурэ ипэ япэу къакӏуэхэм де тӏо уэдиз къэкӏуа, тӏоней уэдиз къэкӏуауэ щытмэ, зы къафэ тӏэкӏу зрагъащӏэ. ӏэ сэмэгур псынщӏэу къапхъуат, ауэ ӏэ ижьым тӏэкӏу адэкӏэ хуэмурэ, мис ауэдэу сыдэлажьэурэ хуэмурэ нэхъ адэкӏэ докӏуатэ. Зыгуэр зрагъэщӏэху нэхъ ягу хыхьэ хъунщ. Зыгуэри зрагъэщӏэу езыхэм щалъагъум дей нэхъ ягу хыхьэурэ адэкӏэ макӏуэ, нэхъ тынш мэхъу адэкӏэ. Иуазым шыкӏэпшынэм хуигъасэхэм ящыщщ Ток Люсанэ. Хъыджэбз цӏыкӏур илъэс ныкъуэ ипэкӏэ Сирием къикӏыжащ. Пианинэм хуэӏэкӏуэлъакӏуэщи, шыкӏэпшынэри хъарзынэу къохъулӏэ, и макъ телъыджэм дихьэхащ, хигъахъуэ зэпытщ.